Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. United Christian Forum Volongkomji atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 11 pre-Christmas ketalon pon. Karbi Anglong Autonomous Council along akimi electoral selamsi kebe keso asum amen ingthan pon-et nangji pu akeng pen kedam kachesong atum ni throk kechok. AJYCP lapen KSA Bokajan District Committee atum pen Bokajan CCI along an humri damsi ason ason aputhak kachingki chethan pedo pon. Bokolia pathu aklam along kechengsi T20 Inter Langpher Cricket Tournament kepathu pangcheng pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. United Christian Forum Volongkom Aji atum pen chepatirpi pon along mondoli 25 atum cherap chetodun pensi kedamtang Matijong niphai 4 arni Hidi Bonglong Baptist Church along ingdeng 11 pre-Christmas ketalon pon. Maiphu Kholet Phangcho pensi kechengsi lapen kejut anta mei chepahemphu ponlo. Praise and Worship lapen Korlunsepi Baptist Church, Youth Rongeli, KABC Youth Presbyterian Church, Youth Sokme Youth atum pensi jumesen jumesen alun parju ponlo. Speaker Pastor Jacob Rongpi, Mission Coordinator KABC Diphu Karbi Anglong alangli pen ajok pensi God is with us pu athepi en ponsi jumesen pensi Jisu Khristo aphan kekroi rapet atum an aphan semi Arnam alam than chimum ponlo. Manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture Board a Chairman Mohon Tisso atum pensi mei chetongdun pensi mei semi ardi chipidun rentilo. Mei kejut lapen karcho alamthe Rupsing Teron Advisor rat pen lun lapen angdi isi Arnam aphan ahirjume chohang ponsi labangso pre-Christmas ketalon mesen pen pachun pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Ingdeng 11 pre-Christmas UCF Hidi Bonglong UCF ahin pen chepatirpi ponsi pini ladak pre-Christmas ketalon along neli nangchetongdunlo, ning sampik ning arongpiklo. Ladak Sikari-Gate Langpher ahomosti alonglo, Volongkom Aji. Pini lapuson Arnam aphan kekroi, Arnam alam kachingki kachethan along neli nangkedodun pen labangso agyan mate labangso aputhak alam karju ponlong neli ning sampiklo. Lasi keta neli pulo, Arnam aphan abangke ajat adhorom kroinon ba ajat adhorom nangli maninon, seta ning aklong pensi kroi nangpo. Ning aklong pen jongsi nang Arnam arni aphan kekroi do pame pulo tangte nangli asontin akesung along ta nangli jokponji. Arnam ke idung narjap lunsi nangthanthelo, nang lason klemri, nang lason damri puke nangpipilo Arnam ke. Sining pinthek angduk ahut abangke hoitu dokok tahai, Arnam akereng vangklut. Non Jisu Khristo ta lo, ilitum aphoto si theklonglo. Alangphan ta abang kerengsi halaso ahut Soitan pu atum pathilo. Lason thaksi halaso pirthe kangduk sining kangduk ahut abangke thekloksi itum aphan aidung vangpo, monit aphan lasonsi kipu tekang, lason ado ta. Sa non abangke Arnam alar abangke ining along hedi kematha henlo Arnam. Nang jongsi laso ahormu klemji pu along kematha along jongsi nangli ning dorik, hai laso ahormu klem te chokche dei lalo. Pu laso kematha dolo pulo tangte lake Arnam si kethan. Lake madu ta kroi nangji. Hoi, labang e klem nu lo. Pu nangli ning along menmen nangli ning vang la dui jok tame. Lalo pulo tangte lake methangsi labangke chini nangkok. Lahelo Arnam kethan abangke. Si lalo pini ladak neli dak kechengsi lo kevang long. Laso church hem along. Lapen ke ladak pen an keklem kedam ason do-olang. Adim abang mepik, pathu aklam ta do. Lang abang non mati lo, lapen ke alanglitum dak kardom kardi ahem along ingthirjir kedo thekji aphan dak boundary wall si nangji pulo, laso boundary wall tame neli chechak tekang lo, monit angbong klempipo. Si la-an avelo neli thanji abangke. Karbi Anglong along ta angtan pen kevang kebe keche aso atumsi non abangke nangpleng hup tanglo. Karbi arat aphan isi kephere meme asonsi nangman tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along voreng anghoi pen chenglok beha bepar bejon an sami alanglitum pensi kebe keche aso atumsi nangcherai lap tanglo. Laso atengsi dobom dangle putangte non kevangji ove kimi atum ke methang alongri along mata chedodun athai avedetpo. Lasi Karbi arat atum ta methang alongri along rengdok rengmi pen dodun longverji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen akimi electoral selamsi kebi keche aso atum aphan amen ingthanpon-et nangji pusi arji dingklui pen All Party Hills Leaders Conference atum semi nangchesonglo. Bonsemi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pachun cherek ajoksi All Party Hills Leaders Conference lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso asai pachun chetik ke alanglitum pen akeng pen kedam kachesong ingtonponpelo pusi alanglitum pen kachesong asai kedamtang Matijong niphai phli arni abang alangtum pen akeng pen kedam kachesong ni throk kechoklo. Laso kachesongponbom along semi Karbi arat atum aning keme pen alanglitum aphan semi kecho kejun semi cherap chetudunbomlo. Lapen ke-ongdung nimarli atum pen semi alanglitum kachesong pen theklongsi aning keduk lapen aning kangsam pen mekhri puphru pen semi kachur kepajir atum ta penang an atum dolo. Kebi keche aso atum beha bepar ajon along ta nangcherai lap tanglo, lapen ke rat chari along semi nangcherai bom tanglo. Bonsemi rat chari along abang ke non abang ke masap o abang ke asir lak dolang, echithi kevangdun athai dolang. Bonseta mo arnisi abang ke jongsi kebi keche aso atum nangcherai laple putangte Karbi arat atum ke echithi ta vangdun athai ave lapen dothak mathai si avedetpo. Lasi non asir lak kedun konsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi akimi electoral selamsi kebi keche aso atum amen abang ke ingthanpon-et nangpo pusi All Party Hills Leaders Conference lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pachinipon. Lasi non ta council ta aphi-ong aphai nangbat-onglo, keche aso a-MAC nangbat-ong-onglo. Lasonsi hithi kulat business ke lake ilitum chipu thai ave lake bangsi cherai thip kangjang lake. Lasi la business mate chojor cholan ahin lapen politics rat chari ahin. La hini ahin ale bang cherai thiplo pulo tangte ilitum ke anpar ke thangta parki un-elo lake. Non ke itum la rat chari along asap itum chethe ri dak ran dolang lasi che-ot thip chotlang mati. Laso abang ke lasi ingthan-etlo, keche kebi aso amen ingthan-etlo pulo tangte rat chari ajakong ke ilitum si dokokpo. Labang ilitum non munthi pame nangkokpo. Lapen ke All Party Hills Leader Conference hini kedoji pu ke ahok kali. All Party Hills Leader Conference ke isivet si doverji lapen si isivet si dover selang. Neli chethe dotik abang ke All Party Hills Leader Conference hini kedoji pu ke alam masi ave pusi All Party Hills Leader Conference lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pachiniponthu. Aphrang pen ta nelitum lamthe chipi do he. Ba neli jongjong sitame laso lamthe chipi do. Neli mate nelitum achethe dotik ke APHLC asong ke lake hini ke dodelo lake. La-an ke rat atum ta ning chethe tha neli ahin pen choningri abang ke. La-an keng pen kedam chipiduk, ri keng chipimen-et ke rat aphan chongthui nangpo aphan le klem kalilo mati. Rat aphan chongthui aphan lo ke ha hem pen matha me. Oh, hem totlun ta chongthui me lake. Seta la-an kachipiduk ke lake ilitum khei longri chipejok nangpo aphan. Ako rat aphan chongthuilote ili methang achongthuilo lake. Athema laso alongle phelang alongsi neli so neli su ta daksi dopo. Karbi akhei le kevir te neli so neli su ta kevirdunlo. La-an ke matha theklo. Ba laso kachesong along nangkachesongdun nangdun ta neli po neli pai anong pejun nangpo, pejun nangpo le nangdun ta kalilo. Si rat atum ning kethip abang ke thirthip nangji. Komatne asap dak pini pu apo jokon chetlote manghak manghak ason abang kalidet nangji. Ning kethe pulote thirthip nangji, thip nangji. Laso abangsi neli rat aphan choningri si. Komatne komatne atum dopo he, abang hutung ke. Seta hini kethom pu abang lake, nangtum asap ta lake ning binang do rat aphan neli ahin pen, nelitum ahin pen choningri abang ke. Sir, jasemet patumi Jirikindeng along BJP atum mai kapado along pherangke atum along nangkethan ateng te, CM kaningje ateng te, nanglitum aphan abang ke jongjong alliance si klemchot, APHLC pen le ketoi kali pusi alanglitum nangkepu lasi laso aphuthak nangli pilo reply pi. Oh, laso alam abang ke di neli alangli nangkarju alam abang ke alangliphan si boi thuphit po he. Nelitum rat aphan si klempi kalima kalang ma ke CM nangkarju nangji akenang masi ave lake. Kalima kalang ma karju nangji akenang masi ave. Alangli si anghoi along kangnilo mati. Lasi komatne chesong ansi ingthanji pu ahormu kalilo lake. Alangli along si arpu dokoklo. Non longri longpat sungkrunglo apot kapejokji kosonlo. Alangli along si akolom dolo mati. Alangli si kangthan nangpo. Nelitum le kangthan itum kali mati. Nelitum ke kehanglo. Ingthannon pusi pulo kente. Nangli jongsi rat aphan chematha thek, longri longpat aphan chematha thek, pute ingthan pen noi. Lasi neli puber, nelitum puber tilo. Ipi ipo aphan kachinghonji aphan ke konat ne alo long tok, tok ang nanglang ba. Tok nangnelo ke di. Ilitum sitame nangli sitame, tok ang-et tik ke neli pai chinghon-ik the puke pupelo mati. Pai aphan kachinghon-ik ke lake ning aklong alam lo lake. Lasi Tuliram Ronghang akehai sitame, longri longpat aphan kapajokji aphan lake KCKB voter list along, KCKB amen kangthanji aphan ke, komat netum chesong nanglang, komat netum akeng pen dam nanglang, komat netum hangsar lang nanglang pu alam avelo ke. Ingthan pen non non, alangli jutkokpo kente. Oh. Lasi laso alam karju ke lake, hala, kopilo ma puji tovar kachepan. Lam katerek katevar he. Hala monit atum akamatha abang hai ahin kaprek tevar phit aphan. Athema alangli klem thekthedetlo kente. Lasi chiningrilo, alangli alongsi non ta ajakong dolo, alanglisi klem nangpo. Lapen rat atum ta isi abang chini nangji. Karju ke kaita athon ro nangji. Nelitum aphansi pi apotsi KCKB aso amen ingthan thedetlo pu arjurong te lake athon ro relo mati. Athe kangthanji ke nelitum kali, kangthanji ke anghoi along kangni atum. Lasi athon ro nangji pulotangte hala anghoi along komatsi kangni ma, halatum aphansi arju nangpo. Pi apotlo ingthan therek ke. Lasi neli puji abang ke lam karju ta athon abang pero dam nangpo ditu. Lahelo. Kedamtang Matijong niphai phli arni Bokajan Cement Factory CCI Cement Corporations of India along KSA lapen AJYCP atum pen kehumri dam nangkok aputhak ke Bokajan Cement Factory expansion plan aphan kedamtang ningkan hini kethom aphrang 8 crore atangka pen kepanong pipon kekim kerang pon patang ponpelang. Lasi phan kep aphan marsi labangso construction akam keklem pon chotlang, lasi prapjin pen patang pon nangji pusi alanglitum pen chingki chethan pedo pon. Lasonsi Bokajan Cement Factory adung arai along kedo kaike master cement aduk dust pollution kangnim nangver aputhak semi KSA lapen AJYCP atum pen semi ajak dingthlui pen kehang ponlo. Sonsi kedamtang achiklo jon throk aphrang pen semi Pollution Control Board atum aphan pan kim ponlo sitame phan ingkoi an piponsi labangso asai semi pini anta patang ponpedetlo. Adunthu Bokajan Cement Factory along voreng anghoi semi Karbi Anglong along kedo riso ejang atum semi grade 3, grade 4 anghoi pipon vek nangji pusi KSA lapen AJYCP atum kehang pedo pon. Lapen ke Bokajan Cement Factory aduk ahai affected area atum aphan semi social welfare fund pen kangthur asai semu klem pipon vek nangji puta alanglitum pen kehang pedo ponthu. Ladak nelitum HOD labangso abangpi, abangphu aphan, Bipin Kumar alangliphan nelitum chetong damlo. Labangso industry a-status kopilo pu alamsi nelitum abang alangliphan chingki chethan damlo. Je ajak ding-o pen dak kapathik do, 8 crore. 8 crore a-project ladak la juntu expansion a-plan aphan ladak kapathik dolo. Laso pathiklo amat non abang pilo ma laso akam abang ke 10% vet detang. Lapen isi abang thedung alam abang lapu-anlo ladak ajak ding-o pen ladak, Bokajan havar CCI Cement Factory laso surrounding area along kedo arat atum je pollution pen apajok pinangji pu kachohang kehang lapuson dolo, nelitum Karbi Lo Charli Asong lapu AJYCP sitame laso aputhak nelitum arjap dunlo damtang apor pen sitame. Si isi kopai me pen alanglitum chiklo jon throk aphrang ladak foundation stone le ponlo. Lake hala ilitum dak, Doctor Numal Momin dak MLA alanglitum ta laso along chetong dunlo. Lasi halaso dak foundation stone le lo non abang ke pilo ma result abang ke 20% an akam klem pen mano ma akam ingtonkoklo. Lasi laso aputhak kosonsi lason kacheplang longpoplo. Lasi bangso aputhak dak Bokajan Cement Factory labangso kapareng verji aphan neli isi nelitum asong pen choningri kangtung abang ke ilitum 3 nong, Lok Sabha MP, Horen Sing Bey sir, alangliphan ta choningrilo, alangli Central along Ministry of Industry, haladak labangso alamthe pale aphansi nelitum asong pen choningrilo, kaike laso a-cement factory aron ateng, kaike ateng lapuson kapasuli longverji aphan. Athe pilo ma pulote non abang ke labangso industry kaita loss pu alamsi paklanglo, laso ajoine penang an dak social welfare, medical aphan lapen lang kaprek kaprek facilities aphan dak kipi aphan ladak la industry area along abang katora do pusi alangtum pulo. Si bangso aputhak ardi enra dak ilitum local MLA, Doctor Numal Momin sir alangliphan ta choningrilo. Lasi prapjin pen labangso industry kaike ason kapasuli pameji aphan, nanglitum tame bor-ipo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Tangte la local mate la Karbi Anglong la Bokajan atum aphan sitame la sakori ahe kipi ponpedet aputhak nanglitum, pi pon. Laso aputhak ke nelitum batai batai tame ladak GM atum pen ta chetongtonglo, Delhi pen vangvang CMD alanglitum pen ta chetongtonglo. Setame juntu Delhi pen kevang atum abang pu tekangpo. Ladak nanglitum tame kelongni aron atengsi ladak atum tame laso aputhak ke paklem nangpopo. Apor ahutlo pulote pilo. Local youth atum aphan labangso goreng avarsai kipi un ajakong along an pen piponpe pulote nelitum abangke la Karbi Lo Charli Asong lapen AJYCP asong pen abangke nelitum chesoponbomlo. Bukla Sport Associations atum pen chepatirpi pon along Langpher BJYM atum cherap chetudun pensi Bukla pathu aklam along kechengsi T20 cricket tournament pathu pangcheng pon. Labangso tournament along kepathudunji a-team atum ninghang dole putangte join fees tangka 10000 pen pathudun longji lapen kechengsi anong-e labangke 3000 pen trophy lapen ke hini anong-e labangke 5000 pen trophy lapen ke kethom anong-e labangke 6000 atangka pen trophy longpon ikji. Kechengsi kepathu pon atum labang United Cricket Club lapen Langpher BJYM atum pensi pathu ponlo. United Cricket Club atum kethek muchot ajok pensi Langpher BJYM atum aphansi parem pondetlo. Chengsi kepathu pon along kachetongdun aluhi aman pen EM Madhuram Lekthe, Bukla Municipal Board a-Chairman Hemsing Teron, BLCC a-Chairman Bipul Bora lapen kaprek prek man pen atum ta chetongdun. Bangso Inter Club Cricket Tournament along kepathu kethekser atum aphan mangke kangtui adeng anon sitame papathudun longji aphan bor-i ponji pusi EM Madhuram Lekthe pen lamjai pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Cricket Tournament Cup pini kebi pangcheng pon iklo. Ladak Bukla Sports Association lapen ke Langpher Mondol BJYM alanglitum pensi kachepatirpi ponlo. Pini kechengsi dak pathu pangcheng ponlo. T20 lasi lalo, pinan ari dinglo, lapuson ilitum cricket kepathu abang ketheklongle ari dinglo, lasi pathu kethek a-osomar atum mate a-players atum abang aning arong chipi-olo. Ningkan kep, ningkan krehini ni dolo, cricket pathu abang ilitum ada ketheklongle. Lasi laso alam arjulong pensi nelitum chingvai chingsailo, pini pen itum pathu bipon. Pudamlo pulo tangte penang abang ilitum penang pen kepathu anat penan kachihung dolo, ta Volongkom Aji ilitum Langpher ahavar lo. Non jitu Khel Moharon, jitu Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir alangli chepatirpi pon pen Khel Moharon kebi all Assam along sitame itum dak Langpher pen kachepatedun atumi tumidik pini anlo pen football final along an ledun-etlo. Lapen athletic along sitame lason thaklo penan keledun dolo. Pen chepatedun ta ilitum along pen ongnailo dak Langpher pen hedi. Lake hala Assam Sanskriti Mahasangram pusitame ladak ilitum pen kachepatedun aphai ongnailo. Lalo ilitum matro alanglitum aphan hedi ning rungdun nangpo lapen cherap chetudun nangpo, lalo pulote hedi ason tin along ta kethek aning kehang atum do. Lasi halaso aning kehang atum aphan hedi itum pachetongdun theklo. Laso atengsi pini dak nelitum Bukla Sports Association ahin pen sitame cricket pathu biponlo, lapen ke ladak only nelitum dak Langpher chot di, Langpher aphan chot. Mane non mane kopilo alanglitum aphan dak pen nelitum invite ponpo. Dak pathu thekser atum aphan abangke kehai atum aphan non ba pathu dak thek chot chot atum aphan invite pon pen nelitum isi a-team bonaipo Langpher apharman. Laso team aphan abangke nelitum kaprek kaprek pathu along sitame alangtum aphan toibi. Nelitum non abangke warm up ason lo kecheng lo hedi. Sitame nelitum prize do. First prize abangke 30,000. Lapen second abang, runners up abangke 15,000. Third place abangke 6,000. With trophy hai dopo. So, lahai mane aning parong aphan lahai. So, lahai tame itum thik pon. Choro lo, nangtum nangchetongdun. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton piklo, dome thakme, kardom.